Ndipo apa tabweranso ndi nkhani ina yachisoni yomwe yachitika usiku wapitawu makamaka ku Mchinji kumeneko. Ndi zotitu ngozitu minibus kutembenuzika kangapo kuphwanyika mpaka natu ndekuti anthu ena kutisiya m'menemo. Ayi zosakhala bwinotu zinakhala motani zachitikira patinu nanga atisiyawo ndi ndani kodi? Ayi tifotokozetu motere kuti dzulotu madzulo kunapezeka zonena kuti maminibus basitu puja amachitira yawo ija akwere ndekuti iyitu inali Toyota Hiace. Minibus imeneyotu number plate yake ndi CK3C ndipotu imayendetsedwa ndi Charles Nkhundi ameneyotu wa zaka 30. Kumapita kutino imapitatu kwa kamwendo kumeneko ku Mchinji. Msewu waketu naukhala uja wa M12 omwe umatchedwa kutino Mchinji Lilongwe. Kuchoka ndithu ku Mchinji kumapita ku Lilongwe kapena ku Lilongwe kumapita ku Mchinji, koma iwowa amapita ndekuti kwa kamwendo mu msewu umenewo kuti akasiye mapasenja angapo. Munalitu mapasenja amene anenenamo anthu okwana 3 amene anakwera ngati mapasenja. Ayitu zapezeka zonena kuti mmenetu amafika m'mudzi wina omwe umatchedwa kuti Ndalama. Thera lakumbuyotu basitu kupulika pamene paja basi ndeti galimoto ja ndi speed kuluza control driver ndetu kunalitu kutembenuzikatu maulendo angapotu kuphwanyikiratu kufika point yonena kuti anthu amene anali m'menemo kuvulala osati masewera. Takamba kale kuti munali anthu 3 ngati mapasenja kuzabwera ndiye kutino driver onse kumakwana 4. Ndi zomwe zinachitika zimene zonena kuti Astonad Choza amene anali ndiye kuti passenger mmodzi mwa anthu ongokwera nawo basi imene osati driver anapezeka anavulala kwambiri mpaka natu atafika nawo ku chipatala cha Nkhwazi Health Center kumeneko ndi anathamanga nawo foti ndi imene zinali situation sinali bwino kunali kuthamanga nawo mwachangu chipatala cha pafupi Nkhwazi Health Center. Kufika kumene kuja apezeka zonena kuti iwo adzatu basitu atisiyatu atangofika kungofika kuti apa nde tiyese kuthamanga madokotala mwina titandize munthu iyi basitu munthu ujatu ndagona pano basitu ineyo. Kuzabwera ndiye kuti anthu enawo anali ngatino driver ndi anthu ena awiri aja kunoti kuthamangira nawo ku chipatala cha Mchinji District Hospital kuti iyayi apa tithamange nawo kuti kumeneko. Kufika kumeneko jaso passenger mmodzinso yemwe ndi wamamuna ameneyonso ndi kuti watisiyanso kumene kuja koma dzina lake siudziwa. Mudziwa mu minibus muja mmakhawa kuti simudziwana anthu ndi zovuta kuti mupange identify mwina ena ngati ayenda ndi ma ID zimakhala ize koma ina zimakhala zovuta. Ayi ndiye kuti kumene kujaso tu apezeko zoti tu atisiyanso tu kumene kuja kumene ku Mchinji District Hospital chipatala cha boma cha Mchinji. Kuzabwera ndiye kuti anthu awiri amene atsala kunali ndiye kuti msungwana yemwe dzina lake ndi Tiyamike Phiri wa zaka 21 ameneyoyo wapezeka zonoti wapanga sustain ma injuries panopa akulandira ndiye kuti chani akulandira zithandizo koma ndi zoti ayi akhangati kuti bola nkoni kusiyana ndiye kuti ndi tikunena za ena atisiyeti. Kuzabwera pamene paja driver nayenso wapanganso survive nayenso akulandiranso chithandizo pomwepo pa Mchinji District Hospital kupangidwa admitted kuti mwina make ngati zingafike poti ayi zafikabe poti apakuona ngazitolera angathe kumanyamulidwa kumapita ku nyumba. Nkhani zosakhala bwino tikamazikamba tikukambatu zonena kuti tu dzulo madzulo kumakhala pasi ndikumaona ngati kunjako kuli bwinobwino. Tafika ku nyumba ife taenda ndiye kuti mu minibus all the way from Kanengo kudzafika mpaka na ku area 23 opanda vuto lina lililonse komatu driver ndi amawaza osati masewera. Koma ife ndikufika ku nyumba mafana atu ndikumatirandira adadi afika ayi amuna ngatu ine abweranso pano ku ntchito iye andipange zonena kuti ndikapange ndikalandira amuna anga zimene zotu ndikumachitika basi tu hayi taking it for granted osadziwa zonena kuti tu anzathu pansewu pomwepo
zikuwachitikira ndi zimenezi zomwe zachitikira ndi zimenezi. Sidzamakamba zonena kuti mwandikondera kufika leroli zimangokhala chisomo chake, sizoti ukamba zonena kuti ena amakhala kuti sanakondweredwe, koma it's just so unfortunate kumaona nkhani ngati zimenezi kuluza miyoyo choncho. Chotenga nenetu apa ndizonena kuti awo amene apanga survive atiyamike komanso driver amene watu tidzingo apempherera kuti mwina mwake azitolere mwansanga, achite mwansanga, komanso ndi kuti azitolere kuchoka ku ngozi imeneyi. Fomano mungozi nakhala ndi neba apa, koma neba wandisiya ineyo tapezeka zonoti ine ndili moyo. Ino zimatha kusokoneza mutu, that trauma timakamba zimenezozo. Komanso ndi tikambeno makamaka za anzathu amene atisiya amenewa Astonadi Choza komanso nzawo wina amene dzina lake silikudziwika. Anthu amenewawa sanakonze, palibe amene anakhala basi kuona kuti leroli ndi basi ndithera lero nde ndi tsiku langa lomaliza, palibe. Kuna chabwinobwino kwa iwo kuti chonse moyo basi zabwinobwino mene zimakhalira business as usual, tikapange zimene timapanga kaya ndi chani basi kusazikana ndi achibale ndi zina zoterozo. Koma zonena kuti mmeneno idzikafika madzulo mdima ukamagwa kuti tidzikafika cha ma 12 madzulo iwo azakhala atatisiya, ayi ndithu nkhani ngati zimenezo palibe amene atani anadziwapo olo ndi pang'ono pomwe olo iwonso sanadziwa. So zimafika pa point yonotino is so much heartbreaking makamaka kwa achibale nonso pano, chifukwa ena awo tikumakamba zoti amatha kukhala mwina anali ngati ma breadwinner, anthu amene amathandizira pakhomo, amathandizira zina ndi zina, kulipira ma school fees ana, zinthu ngati zimenezozo, kugwira mkono makolo. Komano apa amakhala aluza, ndi kuti kuluza kwakukulu, komanso kuluza kwakukulu kwenekwene kumakhalanso kuluza munthuyo. Kodi uyuyu ndi kuti basi ifeyo sitizaonana nayenso, kunana komaliza ndi komwe kuja ndithudi kuti ayi tionana kunali ndi kuti basi kutsazikira nato. Zinthu ngati zimenezo so much sad, pepani kwambiri kwa nonse achibale amene mwaluza anthu amene wawa. We know kunena kuti mitima imakhala yasweka, and even if titayankhula motani sizoti zingachita kubweretsa kusintha, koma ndi Mulungu yekha amene amatha kudziwa mmene mabala alili komanso angachiritse bwanji mabala amenewo. That's why we always say kunena kuti Mulungu amene amadziwa kutonthoza mitima yonse yosweka akutonthozeni inu, komanso mizimu yawo achibale amene atisiya ikawuse mu mtendere osatha. Tingambe kuona apa nkhani zokhuzana ndiye kuti ndi makamakatu zimene zingathe kupangitsa kuti ngozi imene ichitike. Of course takamba zoti teyala linaphulika, komabe there might be some things zimene mwina tingathe kuphunzirapo ena ndi ena amene tikuyenda pansewu kuti tizitha kusamala. Magayizi timati tikafika apa timakamba za K53, malamulo oyendetsera galimoto pa msewu. Kuno tumakamaka ku chigawo chakumwera kwa Africa timayuza K53 imeneyo kumayenda ndithu kumanzere osati kumanja yayi. Ndetu nkhani ndiyonena kuti malamulo amenewo amatiwuza kuti taonetsetsani nthawi ina iliyonse mukumapanga cheki galimoto yanuyo, makamaka muzipanga cheki chani, kodi mafuta alimo okwanira, kodi brake wanga akugwira bwinobwino, kodi nyali zanga zili bwinobwino, nangano magrasi ali bwinobwino, mamira glass, kodi nangano ndapanga cheki kuti mateyala onse ali bwinobwino, nanga kodi kaya ndi oil zonsezo madzi zimayenera zipangidwa cheki tisananyamuke ndi galimoto ija. Why? Cholinga chonena kuti ngati pena pake pakuoneka pokayikitsa tikuonzeretu. Tiyala limeneli mwina ndikuzotheka kuti mwina kapena linali takhumbushika madzuwa laponda zinthu zina zake, koma anthu analibe nazo busy. What will happen? Pamangokulira pepeni paja kumangokulirabe basi kenakotu nthawi imene pazaphulike inu ndi kuti musakuyembekezera nanga simunapange cheki zinthu zimene zija kumangozisiya ndi inuyo amene mukuyenda pansewu, makamaka ma main bus drivers, take care. Tiyeni tidzisamala makamaka kupanga cheki mateyalawo. Sitikunena zonena kuti izi ndifuna mwina mwake awasanapange cheki teyalawo, sitifuna kunena choncho, komano zingathe kuthekanso kuti mwina mwake zinali motero kuti sanapange cheki,
kuchipanga check zinthu zimene zimatha kutithandizira kuti tiyime m'malo abwino. Not only that tikufunanso tikambe nkhani za speed chifukwa nthawi imene tikuyendano ndekuti ndi speed yovomerezeka ya pa msewu paja akanena kuti no msewu musadutse 40 km/h akutanthauza onena kuti musadutse 40 km/h pa zifukwa. Ngati ukuyenda pa speed yabwino tayala lapulika ndekuti ukhoza umanga brake bwinobwino osapezeka kuti mwaluza control. Koma ngati uli pa speed yothamanga kwambiri zomwe amaminibus driver ndi amakonda zimenezo makamaka msewu ukakhala woyera kuthamanga kwambiri ndiye kuti zinthu ngati zimene zitayala kupulika mukuyenda ndi limu lokhalokha lija zoti zikuchikanga ndi limu yokhalokha ija kukanika kugwira balance koma mukulepheranso kuti mumange brake manga brake pompopompo ndi kutembenuzika ndiye uluyese umanga brake uluza control kutembenuzika. Zinthu ngati zimenezi kumakhala mwanyamula miyoyo ya anthu kumakhala ndiye kuti kuyika pa chiopsezo miyoyo ya anthu. Some of these things ndi zinthu zomweno tingathe kuzipewa ngati tingathe kuyenda bwino pa msewu zimene zingatithandizire. Tiye titenge mpone malesoni ena ndi ena amene tikuyenda pa msewu ndi tikuyenda motsata malamulo. Pepani kwambiri nonse amene mwaluza achibale komanso mizimu ya abale amene wayika kusemo mtendere osatha pamene mulunguso akukhudza ndiye kuti anzathu enawo amene apezeka zonena kuti no ali muzipatalabe kulandira mathandizo akuti